Вай иштта дӀалеле индейцаш хилла ша деш. А тӀом бакъ меш дац, хӀунда аьлча бархӀ дохко догӀур ду вай, а тӀом чекхбаьлча хир доцург хьаьжча. Цхьана дийнахь резко тахана, тахана резко тӀом чекхбаллалц сан, например, хир ву. ХӀунда аьлча и вайн юкъахь каравайча мел кӀезгаш штук 300 имам хир ву. ХӀора группанаш, хӀора хӀун яздинарш, короче, хьарбевлла лелар бу. ХӀунда аьлча тахана гӀазотехь ду бохуш, цӀахь дерг, керта ковш дерг дитина лелаш ду вай. А кхана Ӏуьйранна сом даккха а дезар ду, кхидерг дан а дезар ду. ТӀаккха цхьаберш и сом даккха аьлла, хӀинца уже дӀабахана а бу цхьадолу тӀемалой, и боьхамаш хьале дехьа ара къола деш йолу и жоьлкаш ларъеш лелаш бу, церан охрана а хилла, жӀаьлеш а хилла. ТӀаккха шолгӀанаш, короче, цаьргара и яккха гӀур бу. ТӀаккха тахана цхьаьна хилла тӀемалой кхана вожах летар бу. А уьш сацо ца летайта, бахьа ца бахьайта, цхьа ницкъ ма беза. Арми ма еза, цунна кхуллуш ма ю вай арми.